Dilolostro YouTube channel laha hi le xigodini tshikelela kunupu leyi nga tsariwa leswaku subscribe na xitlokwana u fike kona exigodini xa mampela hi bombisa ririmi rerhu. Namuntlha ku nga siku ra vukhume Mhawuri kwala ka lembe ra 2023 ku na hungu leri nga ku hangalakeni ka swiyenge swa mabulo hi ku hambanahambana ka swona leri vulaka leswaku ri xiyimbeleri xa vunanga bya Xitsonga DJ Mfundhisi Xikwembu xa Mike va dyeliwe mali ya ku ringana 26 wa magidi ya tirhandi hi muhumelerisi Salani ivi va tlhela va dyeliwa mali ya ku ringana 15 wa magidi ya tirhandi hi DJ Nsovo. Hungu leriwani hi ri vonile eka page ya Xitsonga Music Promotion hi tlhela hi ri vona ni le ka page ya Xigaza Forward. Naswona eka page ya Xitsonga Music Promotion hi voni xiyimbeleri DJ Mfundhisi va fika va angula hi ku tsala leswaku rixile my friend and family DJ Mfundhisi hi mina ni ta lava ku veka mhaka hi nexe erivaleni namuntlha hi awara ya nhungu ni madyambu ku mina na DJ Nsovo ku humelele yini yona probleme yi kona mi ta twa to tala na madyambu go mfundhisi go ku vule hosi se hi marito lamawani hi nga kota ku tiyisisa leswaku ri DJ Mfundhisi i ntiyiso leswaku ri va nga va va dyeriwe mali hi mhaka ya ku va kombisa leswaku ri mhaka yi kona exikarhi ka vona na DJ Nsovo kambe a va paluxangi vito ra muhumelerisi Salani va kombisa leswaku ri exikarhi ka vona na DJ Nsovo xi kona xi nga kona se hi ta va hi rindzele ku va hi ta twa leswaku ri hi awara ya nhungu DJ Mfundhisi va ta andlala leto yini ta ku dyeriwa mizukwa kumbe ku dyeriwa mali ya vona ya vunqambi leswi leswi hi la ta avelana na n'wina eka Dilolostro YouTube channel loko mi nga se subscribe eka channel ya hina hi kombela nseketelo wa n'wina eka n'wina mi nga subscribe hi ri xandla ehenhla ka xin'wana xandla nseketelo wa n'wina hi wu khensa hi tlhela hi vuyelela la ka Dilolostro YouTube channel hi le xigodini leyi i chanele ya n'wina ya ka Gaza. Hi ta hlangana na madyambu hi 8 o'clock ne hi lava ku vulavula hi mali na madyambu 8 o'clock hlangana DJ Mfundhisi hi kota ku vulavula ni la ku hlamula ka trend leyi nga ko ha ku busy hi mhaka ya mali la ka social media ku busy hi mhaka ya machangura mi ta swi twa hi nomu wa mina ka DJ Sobo u ta va ri kona ka live ya kona 8 o'clock a hi hlanganeni hi vulavula ma swi tiva DJ Mfundhisi a hi munhu wa swicele a hi munhu wa ku tshamela ku lwa na vanhu a hi munhu wa ku vulavula ngopfu loko swi fika ka tinyimpinyimpi that's why loko n'wana ni dyoherile swi kota ku vula kusuhi mara na madyambu a hi hlanganeni ka life hi ta twa hinkwato pfu ta mali heyi a mali shem bye bye. Dilolostro. Nta mi vavisa malume.